Lo ngumyalezo ovela kuYehova. Cela unike umzuzu ndiwudlulise. Uzuzibaze indlebe umamelisise. Andilindelanga kuqhatyelwa zandla. Umgawuli uyasokola xa izembe libuthuntu. Ungayilwa nayo imfazwe kamoya usenyameni. Kanti kode kube nini? Kunini kuthethwa nawe kode kube nini? Phuma enyameni ungene emoyeni. Ungavumi uSathana kohluthe inqatha emlonyeni. Lowo ngumbandezi wendlela angasokuze ayihamba. Ungathi uyakuncumela kanti uyaghagamela. Kaloku yena unjengengonyama egqumayo efuna ubani engamqengayo. Mayingabi nguwe ke lowo, wena wavula wakho amehlo ujonge emnqamlezweni. Mangabi lula kuwe ukubuyela ezonweni, uzubuye ukhumbule kaloku wena ulundwendwe emhlabeni. Wokunika isithaba sobomi xa uthe wathembeka kwade kwaba sekufeni. Lo ngumyalezo ovela kuYehova. Lo ngumyalezo ovela kuYehova. Njengesikhova sona silala emini sibuye sivuke ebusuku. Nawe wenje njalo ukumthanda uYesu emini, kodwa ebusuku ngezenzo zakho uyamkhanyela, ngezenzo zakho uyamnqatsha. Lo ngumyalezo ovela kuYehova. Pretend no more, less talking and more action, for action speak louder than words. You see, do not allow peer pressure to drive you. You must practice what you preach. Be what the word of God says you are. Be the light to the world. Wake up, O sleeper, and Christ will shine on you. Kubi phandlapha ongaphakathi mangabi saphuma, ongaphandle makabe ngena lo gama isango lingekavalwa. Sisemlindweni, uyeza umyeni, walala wasala. Hlalani ithandaza ukuze ningangeni ekulingweni. Ningaleqeke emva kwemali, ningathanda uprofethwa nide niprofethwe nabaprofethi bobuxoki. Eli lixesha lesiphelo, bacikideni omoya. Eli lixesha lesiphelo, bacikideni omoya. I am glad that you hear this message today, because I know that you know that your life will never be the same again. Amen.